Shvngbe svng pà mvrá dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 8 tut 19 ciq kèní 21 ciq vdòng taq kèní íe. Wedvgvp angmè nvng angnv̀m pèlá ang yv́ng dì ráì. Iwe vsvng luksukrì rvt nø ang shvnvng yv́ng angmaqí di mvlú nò. Vsvng rìí ang svng nvmè nvng nvnvm pèlá nø nà svng vhúm mvyǿ nø vngv́mlvp yv́ng ripmè wa dvtāòe. Yesuí werì svng vtà ngò nø gvray mòngkà táò dá ngí cv́n døng vsvng rì mv̀ng nø ngà vmè nvng ngà vnv̀m rì íe a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq nøngmaq shvngbe svng gvray angcè jø̀ngjǿng wáshìlv́m shvngøt dvtú mvyǿ we íe. Vkàngpè Yesu nø nøngmaq shvngbeò dvpvt wurgáng mvdv̀m gønshaq zíshì nø shvkse wáshì yv̀ngì. Nøngmaq shvngbe nø gvray angcè vjø̀ng ílv́m rvt shvlá tvng zúnshìlv́m dvpvt vring mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.